hita saluhutna. Andorang so tatangihon hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Sondang sian Debata hatiuron sian ginjang, baen ture sondangi ma rohanami asa sonang, laho manjalo hangoluan pinatupami, o Tuhan. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe renungan di ari sadari on, ari Sabtu, 27 Juni 2026, i ma na tarsurat di buku Habakuk, bindu 2 ayat 4. Ida ma, na teal do ibana, ndang tigor rohana di bagasan. Alai anggo halak partigor i, mangolu do binahen ni parsihohotna marhaporseaon. I ma hata ni Tuhanta. Ngolu di bagasan hatigoran ni Tuhan i. Hamu angka dongan, dipasahat si Habakuk marhite tangiangna tu Debata, i ma na so diparrohahon dohot na so diondingi Debata halak partigor i di tongatonga ni bangsona, bangso Juda. Nunga tung targosagosa halak partigor i maradophon donganna jolma. Gabe ndang marlapatan hatigoran maradophon Debata. Laos dialusi Debata do tangiang ni si Habakuk on, dipangke Debata bangso Babel laho manguhum bangso Juda hatiha i. Dalan laho paubahon asa gabe halak na tigor roha nasida. Tubu ma sungkunsungkun di si Habakuk, umbahen niulakhon muse na martangiang tu Debata. Boasa ingkon bangso Babel na manguhum bangsona Juda? Hape bangso na jat do ianggo bangso Babel, jala bangso na tigor do ianggo bangso Juda. Dialusi Debata ma si Habakuk, nang pe marhite bangso Babel manguhum bangso Juda, alai ujungna tong do diuhum Debata ianggo bangso Babel i. I ma na paingothon, ia halak pardosa dapotan uhum, jala halak partigor dialusi Tuhan i nasa tangiangna. Hamu angka dongan, halak na tigor roha ingkon mangolu binahen ni parsihohotna marhaporseaon tu Debata. Halak na mangolu di bagasan hasintongan, olo dialo jala dipasiding torop halak. Songon i nang sebalikna, ala torop halak mangulahon hasomalan nang pe ndang sintong, didok ma i hasintongan. I do adong istilah pasintongkon angka hasomalan, ndada pasomalhon angka hasintongan. Unang mabiar hita laho manghangoluhon hasintongan di tongatonga ni ngolunta. Nang pe rupani ingkon dihasogohon. Jala taingot ma, adong uhum na binahen ni Debata taringot tusi. Antong, mangolu di bagasan hatigoran ma hita. Tapangasahon ma haporseaonta tu Debata, lehononna do hangoluan tu hita. Ndada hangoluan di portibi on sambing, sahat do hangoluan saleleng ni lelengna. Antong haporseaon na marsihohot tu Debata ma na ingkon tahangoluhon. Amen. Ale Tuhan, Ho do mual ni hangoluannami, lehon ma i hatigoranMi tu rohanami asa tongtong huhangoluhon hami ngolu na tongtong mian di bagasan hasintongan i. Amen.